Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamèyarsa Radio Republik Indonesia, bhâdhi ngatorraghi bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ. Kateppa'an arè samangkèn, arè Sabto, tangghâl 30 Agustus taon 2025. Asareng bhâdhân kaulâ Ferdian sè bhâdhi ngatorraghi kabhâr sè langkong parlo sa'at mangkèn, èngghi ka'dinto. Kabhâr sè sapèsan, para pamèyarsa. Tèngghina kasus campa', khusussèpon è Kabupaten Bhângkalan, sèttong balita èlaporraghi adâ' omor asabâb komplikasi campa' aropa'aghi radang paru-paru kalabân infeksi paru-paru. Dokter ana' è RSUD Samrabu Bhângkalan, Dokter Mega Melinda, ajhârbâ'âghi dâ' kasus campa' sa'at mangkèn ampon atamba signifikan èbhândhingngaghi taon-taon sabellunna. Molaè bulân Januari kantos Agustus 2025, bâdâ 275 pasien. Dâri total kasus sala sèttong pasien bâdâ sè adâ' omor, 17 pasien ghi' èrawat è kamar isolasi kalabân rata-rata 3 kantos 7 arè. Kabânnya'an pasien omor è bâbâna 5 taon omorèpon. Dari Januari sampai Agustus ini satu pasien meninggal itu karena komplikasinya, yaitu bronkopneumonia, infeksi paru. Gejala campak ini demam dulu, biasanya demam tinggi. Nanti saat demam hari ketiga, hari keempat mulai muncul ruam-ruam merah. Sabâtara Kepala Dinas Kesehatan Bhângkalan, Nur Khotiba, mator, kantorra ampon ngèrèm tim ka dhisa-dhisa sè èdeteksi kalabân kasus campa' sè ècurigai bân sabbhân ngalakonè vaksinasi massal. Menorot salèrana, langkah panèka èlampa'aghi mènangka bâgiyân dâri pencegahan kaangghuy nyegghâ kasus campa' saèngghâ ta' dhâddhi kejadian luar biasa otabâ KLB. Pamèyarsa, kabhâr saterrossèpon. Dinas Kesehatan Kabupaten Pamekasan ampon ngalakonè imunisasi massal kaangghuy matè'è penyebaran campa' è dhaèra kasebbhut. Kegiatan panèka èjadwallaghi ghâbây 2 minggu molaè tangghâl 20 Agustus 2025. Kepala Bidang Pencegahan bân Pengendalian Penyakit è Dinas Kesehatan Pamekasan, Afira Sulistiowati, ajhârbâ'âghi, imunisasi massal èlakonè dhaèra sè bânnya' kasus campa'. Imunisasi massal panèka ètarget 5.016 na'-kana' omor 9 taon tor jhughân kantos 59 otabâ jhughân sè èsebbhâr pètto' puskesmas. Kita lakukan imunisasi massal dengan ORI pada daerah yang banyak kasus campak. Itu serentak itu di daerah yang banyak kasus campaknya. Kita sudah dapat dropping dari provinsi vaksin untuk campak. Dan ini sudah mulai beberapa daerah di wilayah puskesmas yang banyak itu sudah melakukan ORI atau imunisasi massal itu. Kita dapat vaksin dari provinsi sebanyak 650 vial, satu vial untuk delapan anak. Salaèn ghâpanèka, menorot Afira, kantorra jhughân ajhâlânnaghi imunisasi kejar, èngghi panèka imunisasi sè èghâbây dâ' na'-kana' sè ghi' ta' narèma imunisasi sakalè. Tor jhughân vaksin panèka penting kaangghuy ajâgâ kakebbalan saèngghâna ngorangè èkennengngan virus campa'. Pamèyarsa, kabhâr sè pongkasan. Kaangghuy perusahaan kalabân puskesmas sè wajib andi' SPPL mongghu aghâbây laporan lingkungan Dinas Lingkungan Kabupaten Sumenep, jhughân alaksana'aghi bimbingan pengelolaan lingkungan sareng pelaporan perusahaan lèbât aplikasi Simpel. Kabid Penataan tor jhughân Peningkatan Kapasitas Lingkungan Hidup, Rusdiana, ajellassaghi, acara ka'dinto aberri' pangataowan dhâsar kaangghuy pangelola dokumen lingkungan, pangataowan khusus bân teknik è dhâlem alaksana'aghi sistem pelaporan elektronik lèbât Kementerian Lingkungan Hidup, KLH, jhughân ningkattaghi kamampuan bân tor jhughân keterampilan teknik è dhâlem aghâbây laporan dokumen lingkungan, ghâbây kegiatan otabâ usaha sè èrencana'aghi. Saèngghâna, sadhâjâ perusahaan bân puskesmas bisa alaksana'aghi aplikasi Simpel panèka. Yang pertama, memberikan pengetahuan dasar mengenai pelaporan dokumen lingkungan. Yang kedua, memberikan pengetahuan yang bersifat spesifik dan teknis dalam penerapan sistem penerapan elektronik ini atau Simpel KLH istilahnya, ya. Yang ketiga, meningkatkan kemampuan teknis dan keterampilan untuk menyusun pelaporan dokumen lingkungan bagi suatu kegiatan atau usaha, keterampilan untuk menerapkan sistem pelaporan Simpel ini. Sabâtara pembicara pelatihan sè jhughân penelaah teknis kebijakan DLH Provinsi Jawa Tèmor, Kisti, mator dâ' lèbât aplikasi Simpel, peserta bisa onèng tentang pelaporan lingkungan dâri aspek-aspek pengendalian pencemaran aèng, PPA, pengendalian pencemaran udara otabâ PPU, limbah B3, bân dokumen lingkungan. Saèngghâna pelaporan kodhu èatorraghi kriteria bân atoran. Acara panèka èhadiri sareng 72 peserta sè èpadhâddhi 38 pangusaha sè èwâjibbhâghi kaangghuy andi' UKL sareng UPL. Empa' perusahaan sè èwâjibbhâghi kaangghuy andi' AMDAL bân 30 puskesmas. Pamèyarsa, saka'dinto bâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia, Sumenep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oca' Pangalem. Alessa sè bhâghus èngghi ka'dinto adhâun membhâ. Bâu sè bhâghus èngghi ka'dinto bhidhâng. Bengkong sè bhâghus èngghi ka'dinto nakar lemmas otabâ bhâkor nongngep. Bettès sè bhâghus èngghi ka'dinto podhâk èsongsang. Bibir sè bhâghus èngghi ka'dinto jherruk salonè. Dâdâ sè bhâghus èngghi ka'dinto jeppak. Ghârighi'na sè bhâghus èngghi ka'dinto arajung dhuri. Lè'èrra sè bhâghus èngghi ka'dinto aghulu manjhângan. Obu'na sè bhâghus èngghi ka'dinto malè' katopa' otabâ nyasar bengkong. Pajhâlânna sè bhâghus èngghi ka'dinto nètèr kolènang. Palèmbâyya sè bhâghus èngghi ka'dinto meltas manjhâlin. Oladdhâ sè bhâghus èngghi ka'dinto bhenteng akerek. Pangoca'na sè bhâghus èngghi ka'dinto lemma' manis paè' meddhu. Tengngana sè bhâghus èngghi ka'dinto aghâghâteng. Kakongnga sè bhâghus èngghi ka'dinto ambhâru loros.